Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕ ӕрмысыдысты, Мӕскуыйы бынмӕ цы хӕдтӕхӕг ӕрхауд, уым чи фӕмард, уыдоны рухс ном. Хӕлардзинады фӕзы горӕты цӕрджытӕ ссыгътой цырӕгътӕ. Ацы ӕвирхъау цау Ирыстоны цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг райстой. Куыд зонут, афтӕмӕй знон Домодедовойӕ Орскмӕ тӕхгӕйӕ ӕрхауд хӕдтӕхӕг. Фӕмард дзы 71 адӕймаджы. Уыцы ӕвирхъау цау кӕуыл ӕрцыд, уыдоны зӕрдӕтӕ цӕмӕй фенцондӕр кӕнӕм, ахӕм ныхӕстӕ ссарӕн нӕй. Фӕлӕ мах мӕнӕ ардӕм чи рбамбырд, не гасӕй зӕрдӕтӕ дӕр тынг риссы, мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй нӕ уды, нӕ зӕрдӕты хъарм уыцы рыст адӕммӕ бахӕццӕ уа, уый тыххӕй. Мӕнӕ тынг фӕнды мӕ не ппӕт дунейы къорийы дӕр ахӕм ӕвирхъау цау куыд никуал ӕрцӕуа, ӕмӕ ӕгас хӕдтӕхӕгтӕ дӕр сӕ бынатмӕ куыд хӕццӕ кӕной, мӕнӕ райсомы бон рӕсугъд куыд уа ӕмӕ сабыр.